uKongolos uANC sithola ukuthi abantu abaningi bayamthanda nalabo abafuna ukuyifulathela iANC bathola ukuthi hayi ngaphandle kuyabanda lapha kwaKongolosi kufuthumele and uma bebuka izinto uKongolosi seke wazenza futhi babuka ukuthi bukhokheli bukhona la kuKongolosi sineyinkokheli ezaziwayo inkokheli ezinolwazi inkokheli ezifunde kahle and inkokheli ezilokhu sisebenza kuyo yonke leminyaka so bane into esibiza iexperience banalo bayakhona ukuthi bayenze izinto so uma sibeka incwadi yethu ye manifesto siyasachaza kahle ukuthi iKongolosi izawenzani ucacile kakhulu kuloko esizakwenza singuKongolosi and sizimisele kule game ezayo le game futhi la uKongolosi azophatha khona sizimisele ukuthi umsebenzi wethu ukhuphuke lokho obekungahambi kahle siyakwazi ukuthi sizakulungisa kanjani inkokheli bezingasebenzi kahle siyazi ukuthi sizawuzenza njani ukuthi sisebenze kahle ngendlela eqondile so ulwazi nokukhona ukusebenza kukhona la kuKongolosi and futhi nama policies amahle sinawo and alikho iqembu elisidlulayo ngamapolisi abanye bayazikhulumela amaphupho nje thina sinama policy esaziyo ukuthi azofezeka uma senza umsebenzi kunjalo. I will be unfair.